kaisa mana nunggu? Orang no club ni, orang club ni bagi ni. Pulau mana belai kena hambai maro cini media orang no. Sung tini simna amsai ni cini bisnes ke NGOs rok bai calok jak kereng reng nogo sung cini TT edisi hapang ni bising tui cini students rong ni future no wan sugui borong no reng sengmani loge thung rengmo bo cini sai rok te khawar na ni bagai sung tini oro kisu mani sung oro refinance phaikya tabuk sung basai tongo cini Synod Foundation cini Ramshankar cini oro boskango tongo cini sar oro ni in charge tai cini subzonal chairman cini hajamarani social activist cini Rajkumar tai Selim tai oro cini all local ni members rok engkai omo sung bisi kabang rime phano oro kabang ma item tongo sung thinango te ba item kabang ran bagai se wan sugui tongo omo hai khlai cini edisi hapang tabuk suk jora dal bidal cini Tripurani mane বিশেষ ke Tripura sarong nok thungo tai ba khawari nani bagai jemon nok nugui tongo kabang ma cini cricket ni bising tui chung T20 league rok khlaika norogo sang nukhana cini football bahai no Maharaja Krit Bikram ni bungoi football league mani cini prize money ka 5 lakhs goma hai kai tabuk nai ka amoni loge no Tripura hasteni je tauk TFA tongmani Tripura Football Association bo haina recognize kai ka cini TTR sino abo bahai kai ka abo ka sung sai tokmani bagai engka tabuk kereng jagao বিশেষ kai tabuk tauna bana sports academy tabuk khlok jagai tong Tripura o khub kam tabuk dosra dev sports academy tongo Agartala o Tripura sarkar ni oma hai kai nini pani sagar bo tongo oma hai kai tabuk Tripura ni বিশেষ kai edisi elaka o nini north south khwai tarpore nini stadium katal stadium tabuk jeta bo worldwide saitanga kai asung naitok khlaija tung am bagai chung tini oro omani khini rimani bising tui chung oro kisa sar somoy malaika ebong bongni mo school no o amchayo asuk kri rok ngui tongmani yagulo phano no khu khamyang tongma sar song asuk kai bongni life no dedicate khaina asuk khasal ni phayei Manipur hasteni asuk bising ni phayei sungno phurna ni bagai phayam bagai borno bo pipeline belai kana hamai maro oma aikai chung nukha chini mo Madhusuri rogo oma aikai chung an chung Lembusorani Nepali bosti ayang bising obo oma aikai bor kereng jagao borok reng fuarina ni bagai chini borok hapung hatai hasuk bising tongnai no lekha pora hotai bo kaham khairina bagai borok khatungui tonglai hambai char bo bisi rokom bang jagai to omo to bisi to mo taw Ramshankar bisi engka chung to kabangma bising thanai thaisingho chung Salka Academy rikha abo aikai chung tabuk ora Bhuban Chaudhary thanai aboni pore chung thawnai Sharat Chaudhary ni aro tongo ngo abo ton Srungma Datamjani Academy tongo engka omo aikai chung je tongmani mane English medium je recognize plus je NGO bai chalok jago chung omo aikai chung ritung ebong boibo books KG1 KG2 class 1 KG2 class 2 sung chini TTA di sini hapang bai je tabuk je pori to mane je Roman script abo takla ke class 3 nai abo sung jotto chini private school no sung magna no sung riui tongo takla sung refine nai hambai